There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with Adinda kami Zainuddin banyak mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan bersyukur kepada Allah bahwa tadi terlaksanakan hijab dan kabul antara putrinya dengan Raka, putri Puput dengan Raka. Alhamdulillah pada hari ini nambah sikok mantu, nambah besan artinya nambah keluarga, nambah mantu, nambah keluarga, nambah silaturahmi, nambah rezeki, nambah amal ibadah. Itulah gunanya kita nikah. I need you now. Bismillahirrahmanirrahim. Raka Putra Pratama bin Arswi, engkau aku nikahkan dengan anak kandungku Putri Saputri dengan mas kawin emas 3 suku tunai. Saya terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain